Oradour-sur-Glane, 10 juin 1944. Le village au drame, martyr, dans la nuit sombre la folie nazie, la barbarie. Hommage aux martyrs. Les visages, entre le clair obscur du soir, venant au doux printemps, les vallons verdoyants, les rivières tout vie, et son sourire jeune, et la vie amoureuse, ses cheveux au châtain, et en fil d'or au soleil entre le vert de l'arbre du jardin, elle marche, rêve à cet avenir radieux. Une photo d'elle, les photos des martyrs, se recueillir. Plus un mot, et se dire comment écrire l'incompréhensible cruauté, la démence meurtrière des nazis, ravageant la beauté de la paix, ce jour paisible, où chacun façonnait ses rêves, allait à travers les rues, tourne l'enfant jouant et dansant. Et ce bébé, au sein de sa mère, à toutes les fenêtres, la vie. L'histoire, l'endoctrinement politique, parcourt les siècles et inscrit les massacres de ces tyrans, de ce qui peut nous appartenir, notre humanité séparée à jamais dans les tourments au gouffre politique des guerres. L'homme a trahi sa promesse, il a tué. C'était déjà fini. Et le long voyage de frontière en frontière des cavaliers de l'obscur, plus de mots que le silence en langage des émotions et nos larmes coulant en flots au sang de notre cœur. À nos yeux, taisant tout tintement des perles en transparence, se brisant sur nos visages. Ce silence du chagrin, et les oiseaux au ciel ne sont plus. Les papillons ont quitté les secondes, l'horloge brisée. Notre imagination, notre bien commun, l'esprit humain, revoit les scènes de vie, les passants, les places et les voix des habitants, la musique de la vie, ce piano lançant ses notes à cet amoureux caché au coin de la rue, regardant la maison de sa belle endormie. La mélodie en bouquet de fleurs se pose sur le voile de sa robe. Puis, le bruit des ateliers, le menuisier sculptant le bois de la table qui accueillerait les célébrations des jours heureux. La forge, le garage et les moteurs brummissants, le tram accélérant vers le tumulte, avant de se figer à jamais, de disparaître, ces voyageurs en silhouette au lointain. Les verres de la terrasse du café se renversant à terre, fondus dans le buffet brûlé. Le verre marque l'empreinte des heures d'horreur où les nazis sont entrés dans la ville. Les montres s'arrêtant, le temps tué par les flammes et cet enfant martyr. Dis-moi, ô toi l'ange de porcelaine, si nos prières seront assez fortes pour tenir éloignée à jamais la destruction, la cruauté d'hommes. Les barbares étaient des êtres humains. Comment nous relever? Comment ne pas servir la paix, lutter contre les tyrans, les criminels politiques, contre ce système enveloppant d'ombre et entourant de fossés nos civilisations? Liberté, vol au secours de notre humanité. Ces roses posées sur l'autel, l'espérance surréelle, elles n'ont pas péri dans les flammes. Il sera toujours la lumière. Et nos pourquoi les enfants n'ont-ils pas été sauvés? Rien ne sera répondu, sauf que l'amour sauve tout, qu'il nous faut aimer plus que tout. L'amour garde nos villages, les vies innocentes, les pâturages, à la douceur des campagnes. Mais la haine est venue détruire par la main d'hommes en loups féroces, brûlant, massacrant la population. Voici ce qu'est un homme dépourvu d'amour, celui qui l'a tué. Son esprit aux cendres de son âme, marchant en automate de mort, saccageant la vie belle, merveilleuse.
La cloche de l'église ne sonne plus au soir venant. La place quittant l'intense mouvement de l'après-midi se repose au vent léger, les rayons s'effaçant pudiquement. L'arbre au jardin déploie son feuillage en ailes teintes de lumière de blanc précieux, signant la paix des temps et l'or marquant l'aube. Le nouveau jour s'annonce certain, et sans inquiétude les foyers s'endormirent. Il ne sera plus le soir venant, le travail accompli, la main caressant la pièce de bois verni, c'est au revoir de toutes choses, le pain vendu, la boulangerie fermée, et cette hâte d'être à demain pour sentir de nouveau le pain frais embaumant les rues. Tout est là et n'est plus. Ce jeune garçon, rentrant de l'école et flânant, respirant tranquillement, je ferme les yeux un instant, sa silhouette, il sourit, ne pense qu'à tout de la vie. Cette fleur, ce volet claquant, le vent soufflant, sa main dans sa poche, puis ses bras tendus pour prendre la force de l'air et s'envoler, jouer, être l'enfant libre, cet ange imaginaire. J'essuie de ma main cette goutte sur ma joue, ce baiser du passé qui passe en mémoire. Ne jamais oublier. Je n'oublie pas. Notre humanité, notre commun, notre terre, notre histoire, hors du temps, hors des murs, la liberté transporte au cœur de nous l'émoi. Pourquoi? Je ne sais pas. Je sais juste notre fraternité, nos veines à l'eau de la terre, nos histoires unies, ces mots et les miens que j'écris. Nos âmes se répondent sur ce chemin de paix, tout en lueur, une rose à l'autel, une prière, et les anges comptent à l'éternité nos douleurs, nos chagrins, et l'amour tout là-haut, plus grand que les astres, et les rires d'enfants à la dernière sonnerie de la cloche. La porte de l'église restera toujours ouverte à l'arbre nouveau en renaissance, la lumière.